A jak poniedziałek i ta pora, to oczywiście razem z nami musi być Frela Blue, którą bardzo gorąco i serdecznie witamy. Dzień dobry, Frelciu. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo słonecznie. To najważniejsze, u nas też. Czyli u was słońce. Tak. O, pięknie jest, lato się zaczyna, słońce, 23 To do nas jutro stopni. przyjdzie. Ja przyjdzie, wydmucham tam to włos. Frelciu, powspominamy teraz trochę, bo jutro jest Dzień Dziecka. Czy ty może masz taki gdzieś w pamięci wyjątkowy Dzień Dziecka, który często gdzieś tam wspominasz, że był na tyle wyjątkowy, że warto o nim pamiętać? No właściwie to nie za bardzo, ja nie wiem. U mnie w dzieciństwie to najpiękniejszy dzień w lato to było, jak się jechało na kole, na Radoszowy, się miało halba z tyjem i kanapki i po prostu cały dzień we wodzie. To było właściwie najfajniej. No tak, ale czy na przykład tobie jako mamie udało się coś takiego wyjątkowego na Dzień Dziecka sprezentować twoim dzieciom? Było kilka takich imprez, bo ja zawsze się zastanawiałam, gdzie można z dziećmi iść, gdzie są jakieś festiwale dla dzieci, jakieś dobra muzyka tam jest, coś fajnego. I rzeczywiście było kilka takich momentów, na przykład w Kolonii, dokładnie za katedrą, tak między katedrą a Renem, tam zawsze był wielki, znaczy tego roku niestety odpadł, ale zwykle jest wielki festiwal dla dzieci i tam jest wielka scena. I naprawdę takie bardzo dobre zespoły grają, takie dziecięce, które w radio zawsze mają te piosenki do takich specjalnych audycji dla dzieci i grają tam na żywo. I moje dziewczyny zawsze tańczą do tego i śpiewają i potem kupujemy ich płytę na końcu i słuchamy ją potem przez cały rok. To są właściwie takie najfajniejsze rzeczy. No a ostatnio to moje dziewczyny bardzo lubią po prostu wybierać się na takie wycieczki do miasta, bubble tea uwielbiają, różne rodzaje i potem tak chodzimy i oglądamy, robimy takie spacery po mieście, ale tak po dużych miastach. Tak. Rozumiemy. No bo one już mają 11-13 lat, a ta najstarsza ma 25, także to jest tak, oni sobie zresztą sami zawsze wybierają, co chcą w Dzień Dziecka robić i ja potem tam z nimi jadę. No tak, ale jeszcze dopytamy, bo na twojej płycie, to znaczy na płycie Klara, jest taka piosenka Za bajtla, na której też trochę opowiadasz o tym swoim dzieciństwie. Tak, dokładnie. Za bajtla to jest taka piosenka, która jest tak najbardziej, najgłębszego miejsca mojego serca, bo wychowałam się na tym osiedlu w Panewnikach i miałam tam mnóstwo przyjaciół, zresztą do dzisiaj mam i zawsze wszyscy żeśmy byli na tym podwórku i tam były ogródki i ten las i mieliśmy fajne zabawy i w ogóle było bardzo, bardzo zawsze kolorowo i wesoło i ciekawie. No i jak miałam kiedyś koncert właśnie w Katowicach i zaprosiłam też starych przyjaciół ze szkoły, z przedszkola jeszcze i przyszli całe generacje, moi przyjaciele, ich żony i dzieci i wnukowie i ich rodzice przyszli też, no to prawie się wszyscy popłakali, powiedzieli, Ola, ty zrobiła o nas piosenka i było tak po prostu miło, tak czule, że to jest chyba najbardziej emocjonalna piosenka z całego albumu, tak mi się wydaje. To co, to może teraz trochę powspominamy, jak to było za bajtla? A no chętnie, bardzo, bardzo, bardzo zapraszam na Zabajtla. No to już teraz u nas na antenie Radio Fest. A Grzesiu, tak dzisiaj cichutko coś siedzi? No tak, No właśnie, Godo, Grzesiu, jesteś tam w ogóle dzisiaj? Jeżdżę, Ja? ale tak żeś wpadła w trans, że no nie wypadało mi przeszkadzać. No, a po drugie, ostatni raz, że Ktela ci przeszkadzał, że jak teraz milczą, to będzie już wyrównane. O, no. ale Grzesiu, ty mi nigdy nie przeszkadzał. A mnie się tak wydało, że trochę tam ci przeszkadzał, Nie. dlatego dzisiaj milcza, nie? No dobra, to skoro nie, to powie mi, chycił cię na cygaństwie tu, nie? Ja? Na jakim? No bo Godosz Cera ma 25 lat, a ty masz 31, jak ten motel, no. Ja No jak- nigdy nie godarzą, Krzysiu. Ale ja teraz nam 46. ci dową, nie, bo cię widział, no. Nie, już mam 46. Ale opowiem wam a propos starożytności. Ta Cera, co ma teraz 25, to kiedyś, jak jeszcze była taka blank mało, to jechała na wycieczkę z klasą, właśnie to było też na Dzień Dziecka, do takiego Muzeum Starożytnych Kultur w Holandii. I to było blank ciekawo wieczorem, jak ona przyjechała nazad, co ona tam widziała. A ona była tak opadnięta, że jej się wcale nie chciało gadać. Ja go, no ale Joy, powiedz, co tam było? Były piramidy? Ja, były piramidy. I co, można było do nich wleźć? Ja, można było wleźć. Mama, ja muszę iść spać. No, ale powiedz mi jeszcze, a mumię widziałaś?
No i one tak cicho i go no właściwie ja, ale nie wiem, no. Ja go, no jak to, no widziałaś tę mumię, albo nie widziałaś? No wiesz co, mama, nie szło ją tak dobrze widzieć, bo oni ją w jakieś bandaże zapakowali. No i wszystko jasne. I takie auzdruki to się przez całe życie wspominą. No, Dokładnie. Dokładnie. Dziękujemy Ci bardzo, Frelciu. To posłamy teraz piosenki za bajtla. Wszystkiego dobrego dla Ciebie. Wszystkiego dobrego wszystkim dzieciom też. Pa, pa. Za bajtla to były czasy, jak z obcami łaziło się w lasy. Ze Steinschleuderów się szczylało i po łupcych piwnicach kuźlowało. Na bajery łazioło się nad woda, a w pokrytasze były mszowe na loda. Potem rabarber my kradli z ogródków, ciepali machy i nie było żadnych smutków. Za bajtla doktora, za rułami kuźlowali po torach i w chowanego i w puspach my grali, a się chichrali i wiceło sprawiali. Ja za bajtla byli my. Wiosna z Radiem Fest.